Түөрт муннуктааҕый? Дьону дьэ быһаарыахха наада да. Бу ат ат кэммитэ бу Тюркскай яғни. Дьэ бу ыҥырда бу бу төрүт ыҥыр бу бу көнө муннуктуу үөһэттэ бу. Э? Бу 10 үйэ бу нуучча культурата бу хабыдыла бу оһуора көстөрө. Бу Өлүөхүмэ бу былырыын Эллэрэ бу бу көрүү бу Түөрт муннук да? Түөрт муннук. Көнө муннук. Көнө. Бу бу барда дьэ көнө муннук. Бу була дьэ нуучча ыҥыра бу дьэ бу. Бу маннык дьэ. Ну кэлиэ дьоннор ыҥырдар сүрүннээн нуучча ыҥыра бу бу кэллэ. Олох былыргы түрэ инник төкүнүк буох диэн. Өссө бу манныктаах. Аны бу тоҕо бу хаҕалага киирэ хаалла? Хаһыс үйэттэн диэбит. Анатолий Игнатьевич Гоголь эбэтэр бу кинигэтэ 16 үйэ бүтүүтүттэн бу округлас появляется диир. Да? То есть бу кэлии дьоннорун ыҥыртара. Ого, практически туох туһалаах округлас. Тахарга Я маннык суох маннык тарҕаныытын кэпсиим. Нуччалар бу кэллилэр хаахтыды. Кэлэн баран дьэ олохтоохтору аты көлүйэргэ таһаҕас таһарга үөрэтэллэр. Холобур, бу үһүйээҥҥэ кэпсэнэ Василий Готовцев Дьүпсээлэргэ тахсан ат нуучча атын кэлиин оҥорор уонна дьэ аты көлүйэргэ үөрэтэр. Уонна буола туохтар аһаалла дии Иркутскай Якутский тракт. Аһаллаатыгар ити нуучча переселенецтэрэ ссылкаҕа кэлэ дьоно кэлиэхтэр дылы хахалар ити Хуолук көрөллөр. Кинилэр таһаҕастары дьаам сүүрдэллэр. Халар. Онто кэлэр тыынча сэттэ үс сүүрбэ сылтан ити муччала дьаһал быһаллар. Онтон дьэ бу Айаан Дьокуускай уонна Айаан, Дьокуускай уонна Охотск тыынча ити туох североамериканскай ити компания хабыллыар дылы 1860 сылларга дылы сахалар көрөн олорбуттара. Таһаҕас таһыыта ити араас экспедициялар бастакы Камчатская экспедиция, иккис Камчатская экспедиция араас экспедиция таһаҕастарын таһыылар ити русско туох американскай компания таһаҕастарын таһыыта барыта сахалар таһаллар. Аны ол таһыытыгар Георгий Прокопьевич Башарин ааҕыытынан быһа холоон ааҕытына 1825 сылларта 1837 сылга дылы тохтуу сылдьыы кэмнээх 383 тыһыынчаттан тахса аты таһаас таһыыта тутталлар туттубуттар уопсайа. Ол аата сылга сылга көҕүрэттэххинэ биэстии алталыы тыһыынча аты тутталлар сылга. Кимнээх көрөллөр? Хахала көрөллөр. Кырата биир тыһыынча хаха сыл аайы эттэ. Хас эмэ ыйы ыйына таһаас таһыытыгар үлэлиир. Инньэ бу дьоннор эптэ. Мин хас сыла таһаас таһыытыгар үлэлиибин. Миэхэ бу нуучча атын тэрилэ, нуучча тысыарҕата, ити хомуута, һөдүөккэтэ күннээҕи туттар тэрилим буолар. Ыҥыыра эмиэ. Нуучча ыҥыырыгар бу атын ыҥыыра бастаан кимнээх олорбуттара буолуо? Саха баайдара. Эттэ. Кинилэр нуучча культуратын ылыналлар. Иннигинэ бу кэлии дьоннор ыҥыырдар бу саха эр киһитин ыҥыырын курдук буола хаалар. Уонна бу ыҥыырдарга куруктаахтар, игиннээхтэр болҕойон ааҕан үксэ саха баайдарын ааттара оруулаһыттар. Сыллар эмиэ оруулаһыттар. Иннигинэ төрүт ыҥыырбыт сөп дьахтар ыҥыыра буола хаалар. Ити 19 үйэттэ. Эттэ. Инньэ биир ити художниктарбыт ити скульптордар боотуру ини уруһуйдаары гыннахтара, саха боотурун оҥороору гыннахтара. Бу төрүт ыҥыырга олордуохтаахтар, кэлии дьон ыҥырыар буотах. Туох саха таҥаһа таҥыннарыахтаахтар. Кылгас сон, сутуруо, кыбака, сыалдьа. Оннук таҥастык олордуохтаахтар, таҥыннарыахтаахтар. Ото ити ким ыҥыра хайдаҕый? Манчаарыбыт ыҥыра. Манчаары да. Площадь Победы Манчаары ыҥырдаах Ону болҕойон көрө иликпин. Арай ким киэнэ көрбүтүм Имиян кинотеатрга бу маннык тугуну бүргэлээх холоппут этилэр, ыстааннаах айаннаах. Ону дьэ билэ турар кыргызтар этиэхтэр, о биһи киһибит олорон диэхтэр. Казахтар этиэхтэр, биһи киһибит олорон диэхтэр. Нуучча этиэх, биһи киһибит олорон диэхтэр. Хаха көстүбэт, хахан олордоҕуна ыҥыра били Көнө муннуктуу буолуохтаах. Сылдьалаах, утурулаах, этэрбэстээх буолуохтаах. Былыргы көмүүлэргэ чооно түөрт муннуктаах ыҥыыр баар, туох ыҥыыр суох. Ноо көстүбэт. Уонна дьахтарга эр киһи көмүүтэ биир ыҥыыр көстөр. Барыта биир. Араары суох. Онно билигин чорооммутун арааран эрэллэр. Дьахтар чороон, эр киһи чороон эрэ. Ити уон тохсус үйэтээҕи культура дьиһдэ букуллубут культура. Аны саха төрүт культуратын араара үөрэниэхтээх. Ону араарыахпыт оннугар 19 үйэтэ үттү буккуллуу культураны дьэ маастардабыт үтүктүктүү оҥордоҥор буолан ити чорооннор ат төбөлөөх чороон кымыһы туохтан оҥороллор биэ үүтүттэн эттэ биэни эн хараххынан көрө оччото тоҕо сылгы төбөлүөхтээхтэр сүрэ бэрт буоллаҕа Бу ыҥыырга эмиэ ыҥыыр хос-чоччутур эмиэ. Ат ыҥыыра биллэр буоллаҕа. Тоҕо ат төбүлүүллэрин бэйэм билбэппин. Ити сорох маастардарбыт били сахаларга били государство суох буолан били туох быраабыланы кытаанахтык тутуу суох этэ. Ол былыр орто үйэлэргэ ханнык эмэ маастар традицияны сиэри-туому кэстэҕинэ тарбахтарын быһан кэһэллэр. Сууттууллар, уолса кыайаан да кэһэллэр этэ. Биһиэхэ хааларга суох. Аны хас биирдии түөлбэлээн ылар бэйэтин бэйэтэ тойон. Ол иһин уот тохсус үйэтээҕи маастардар иһит оҥорооччулар ону маны наһаа аһара бараллар. Ким да кинилэри буойбат, туппат. Эмиэ даҕаны чороону оҥороллор, эмиэ да аллара кытыйа курдук, үөһэ чороон курдук Син биир туох көрүүтэ буоллаҕына аллара өттө ынах курдук, үөһэ өттө сылгы курдук сүрү эбээт буоллаҕа дии. Ону ким да тохтоппот. Аны өссө ону тохтотуохпут оннугар билиҥҥи маастардарбыт диэн тохсус үйэтээҕи чороон дии-дии үтүктэ-үтүктэ оҥорон бара тураллар. Сыыһа тохтон оннугар хатыланан бара турар. Олор ити Кытайга баран кэллилэр. Улахан баайты иһиттэри көрө-көрөлөр чорооннорун биирдии миэтирэлээх үрдүк чорооннору оҥороллор. Былыр аҕалар кытыннык чороон суох буолар. Аатыр этиэхтэрин бу сувенирный чороон иһин диэн. Традиционный буолбатах. Ону кэлии дьоно билбэттэр был. Тыы былыр былыргыттан хахаларга маннык чороон баар эбит. Тыы былыр былыргыттан бу хахалар маннык туох төкүнүк бүргэлээх ыҥыырдаахтар дии. Сыыһа да билгэ киирэллэр.